peyrad a ran sket abaoe mis du daouil pevarzek, ben ar fin meus labouret gant pep live, deus ar bloavez kenta betek alive pevar lampevar. An dud gour e klaskan un chat aneo, evit me o dreistol an draze, rein rond deo diskouez bed a brezonek. Neuze ar pal evido neo klas klakad aneo da gomz buan a walar. Kinnig a ran deo penaos traoù a bepset ben ar fin. Kentel, evel just, kentelioù. E labourom gant skeudennoù a bep sort, gant traoù lenegel, gant traoù evit ar vugale, kant a ouennoù, pet a rimadelloù. Desket meus e gant eus stumdi, a war ler meus euliet un entregez dre lizer gant roazhon daou. Men meus ket labouret justu e sket. Divizet meus labouret en ur skolaj, vel kasourez, AVS. A war ler meus sonjet me va micher eo bezañ kelennerez ben ar fin. Stumadur gant stumdi, war ler an aotregez, hag moi dija penaos ur stumadur pedagogel, stumadur stumerienne.